Hey, salut! Cette année, le thème officiel de la fête nationale, c'est notre langue aux mille accents. Et pour souligner l'occasion, j'ai voulu rendre hommage au côté coloré de la parlure québécoise. Avec des sous-titres hein, pour favoriser l'inclusion de ceux et celles qui ne seraient pas familiers avec la dite parlure. Parce que, au fond, être Québécois, là, être Québécois, c'est partager plein d'expressions qui te permettent d'en beurrer épais, de mener du train pour arrêter de niaiser avec le pop, ou encore, au contraire, de se calmer le pompon, d'être sacoche sans écœurer le peuple. Mais la cerise sur le sundae, c'est que c'est la fête parfaite pour se pacter à la fraise, sans pour autant se mettre en boisson ou se faire chanter à la pomme. Pas question de se pogner le bain en restant assis sur son steak, les deux yeux dans la graisse de bide. Non, parce que nous autres, là, peu importe que vous soyez broche à foin, habillé comme la chienne à Jacques avec de l'eau dans la cave, ou que vous vous soyez mis sur votre 36 avec des bobettes qui fit, nous autres, pour fêter à Saint-Jean, ça nous dérange pas pantoute. Mais non, viens-t'en, tire-toi une bûche, on va jaser, puis je pense qu'on s'enligne pour avoir un maudit beau party. Parce que, tu sais, des soirées tiguidou comme ça, là, où tout le monde s'adonne, on se dit, c'est assez trippant d'être Québécois. Et on peut juste répondre, Mazan, bonne fête nationale, tout le monde! Hein? On met l'accent, ben oui. Bon. Va là-bas. Ah, ah, ah! Ouh!